Утюгин болун. Биги бигин куяр код тунун кемсетиях бит. Сахалы куяр код темит хайдара куяр код, куярга код, кутурга куярга деньге дюрели бит. Коттах буллахана көңүл босқа таптава сиргер киран таксан. Ола ата быхыллахана ылжан баран үтөрдахана. Эбетер билдибек билдибекке ылжан барангын антителан үрдүгө бит буллахана ону да астатахана битер медотуоттаган тунан анал справкалар буллахана. Итинник уруую кумагати хеннере бетер аныгылы төлөпөңөр көрдөрөнгүн жахыржаан. Бу аяк конуктаата барыбызга бир сетаателе Мишустин. Бу билипрыгысаттан итинник итинник иллер тугунун сокууну соколун барлын оран баран госдума киллерде. Хүннүнен бу нехилене санитарны эпидемиологи этенге болуутун тугунан ген сокуунга кекке улартылары киллер яктактар. Ол улатынан колобура регион бластара Ковид курдук кутталлах быхы майгы өске атағана итинник куяр кодтары туттуақтарын сөп. Итимерені сорог утар бұтын дүнен бейле дөқын адаманна мағығын тыятыр тәрілті барыта хабылдан біле дүйгіп болу экономика бет айгырын онуғар итинник жаханар әме дағаны хөп болан тақсар. Атын дойдылар қайдық итинник жаханын оралдар дейін бопроска тоқтуқай. Улу күтай өссе бұлырын хас итинник куярдары киллер біте. Итинник кода хуак камдык тамагыңга, ресторанга, метрога бел олорор кварталгар көйен кидбекки. Кыхыл коттаг буллахана бэйэң баяган хаяган олата самоизоляцияга бараган. Кореяга былырын сайын эме итинник кудук куар код кидбите ресторанларга, барга, спортивный дэтэрэлтэлэрге каянда регистрациялынан баран колобур бир барта харалдара бит интернетке кираган. Олокта бластыр эби таңра жетигер онна балыяга мэдниктэри киллер яхтарынша. Арғаңдойдылардан демократия айбыт ағата Францияға итинник әме бар, отыйыттан бұйыл келбіде. Бейені қайдар әте француздық кендергер майгынныр дейлер, аты әрген ағыр сиыр, иер ағыр сиырдерге итинник тұтылуақ тақтар. Әбедер күджағыстар жейлері, балығалар, темір солығар, хөмілікке ме итинник ірденер. Аны бәл 12 астақтан үйеге қорғы ме куяр корд ірденер ғылжалар әбеді. Италияға грин пас, күйек паспорт дейнеме бар, әме ағыр сиырдерге, музейдерге, культура жейлерігер, бассейнге оныран сиырдерге бар. Англосаксар бұлнаннар куар кодтары хото келдерліктер, Америка қолыбыр онша штат бар әбіт, онтан Англияға хорох Шотландия онына Уэльс итіне ұланылар. Израильге әме итінік кодтар балылар, ите дойдуға бұ код алтта үй ұстада берелілер. Тон нік ара сәлбақ дойдылар балылар, онын бейе текпітін нада бұ куар код келейте бұ атын дойдылар қолыбырдарын батыған бейе барды бұт теқы нада. Оны білден тұрар кәкке хоконларға оларды кедана ити куяр код бұт әме хокон өттінен әме қарыстан мұт болар. Аныскі береге көрші қадері.